เจริญ พระสงฆ์ยอมเชื้อเชิญพระเถระให้แสดงพระปาฏิโมกข์ ขอพระเถระจงแสดงพระปาฏิโมกข์เถิด แม้ครั้งที่สอง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระสงฆ์ย่อมเชื้อเชิญพระเถระให้แสดงพระปาฏิโมกข์ ขอพระเถระจงแสดงพระปาฏิโมกข์เถิด แม้ครั้งที่สาม ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระสงฆ์ย่อมเชื้อเชิญพระเถระให้แสดงพระปาฏิโมกข์ ขอพระเถระจงแสดงพระปาฏิโมกข์เถิด สาธุ Sammajjanī padīpo ca udakaṃ āsanena ca uposathassa etāni pubbakaraṇanti vuccati. องค์ภัตตาการะ อุปกรณ์ของอุโบสถมีสี่อย่าง หนึ่ง การปัดกวาดห้องอุโบสถ ภิกษุสมาคมแล้ว สอง การตามประทีป เวลาไม่เป็นร้าย กลางเว็นกิจไม่เป็นธรรมดา สาม การเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ ได้กระทำไว้แล้ว สี่ การปูอาสนะ ภิกษุสมาคมไว้แล้ว Chandapārisuddhi utukkhānaṃ bhikkhugaṇanā ca ovādo uposathassa etāni pubbakiccanti vuccati. ปุพกิจของอุโบสถมีห้าอย่าง หนึ่ง การบอกฉันทะที่นำมาบ่มี สอง การบอกฉันทะพร้อมกับปาริสุทธินำมาก็บ่มี สาม การบอกฤดู ฤดูนี้เป็นฤดูร้อน มีแปดอุโบสถ ผ่านไปแล้วหกอุโบสถ ปัจจุบันเป็นอุโบสถที่เจ็ด ยังเหลืออีกหนึ่งอุโบสถ สี่ การนับจำนวนภิกษุ ภิกษุในการฮอมลงสังฆกรรม ภิกษุสวดพระปาฏิโมกข์นี้มี 11 องค์นะ ห้า การแจ้งโอวาทที่ภิกษุณีมาขอ ภิกษุณีมาเป็นราชกิจนี้เป็นธรรมดา Uposatho yāvatikā ca bhikkhū kammappattā sabhāgāpattiyo ca na vijjanti, vajjanī ca puggalā tasmiṃ honti pattakallaṃti vuccati. อุปัฏฐกะละ ของพร้อมเพรียงในการลงอุโบสถมีสี่อย่าง หนึ่ง ต้องวันอุโบสถคือ 14 ค่ำ 15 ค่ำ และก็สามัคคีอุโบสถ สอง ต้องมีภิกษุนับตั้งสูงขึ้นไปจึงสวดปาฏิโมกข์ได้นะ สาม ต้องบ่มีสภาคบัตร คือบัตรตัวเดียวกัน มีสามเวลายามวิกาลกันเป็นต้น สี่ ต้องมีบุคคลทำรัฐบาล มีสามเณร อุบาสก อุบาสิกาเป็นต้น Pubbakaraṇapubbakiccāni sammānitā petvā pattakallaṅge sammānite saṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisāma. เมื่อบุพกรณ์และบุพกิจสำเร็จแล้วด้วยดี องค์ปัตตกะละก็สมบูรณ์ดีแล้ว ต่อไปข้าน้อยจะได้แสดงพระปาฏิโมกข์ตามอนุมัติแห่งสงฆ์ สาธุ ครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasi karoma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā nibhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā pariṇāvasāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti. Saṅgho so Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ theyyā yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ hitvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ theyyamano ayampi pārājiko ti saṃvasso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya saḷākaṃ vā saparisseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena mataṃ te jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ayampi pārājiko ti saṃvasso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇaṃ samudācareyya, iti jānāmīti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhīyamāno vā asamanuggāhīyamāno vā āpanno vā sādhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā ayampi pārājiko ti saṃvasso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhunissa tiṃ saṃvassaṃ, yathā pure tathā pacchā pārājiko ti saṃvasso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Pārājikaṃ niṭṭhitaṃ.